3 মাস আগে নগর পঞ্চায়েত হতে দিচ্ছে না, দেব না। আস্তার পাড়াকে নগর পঞ্চায়েত হতে দিচ্ছে না, দেব না। নইলে সংগ্রাম, নইলে আন্দোলন, নইলে সংগ্রাম, নইলে আন্দোলন। আজকে তিপ্রাসা তাকে ডিএম ডেপুটেশনে দলে দলে যোগ দিন। নইলে আন্দোলন, নইলে সংগ্রাম, নইলে আন্দোলন। Bubagra long live, Bubagra long live. আজকে ডিএম ডেপুটেশনে দলে দলে যোগ দিন। আজকে ডিএম ডেপুটেশনে দলে দলে। নইলে সংগ্রাম, নইলে আন্দোলন, নইলে সংগ্রাম, নইলে আন্দোলন। Bubagra long live, Tipra dopha long live, Tiprasa dopha long live. আজকে তিপ্রাসা তাকে ডিএম ডেপুটেশনে দলে দলে যোগ দিন। আজকে ডিএম ডেপুটেশনে তিপ্রাসা তাকে দলে দলে যোগ দিন। বিশ্রামগঞ্জকে নগর পঞ্চায়েত হতে দিচ্ছি না, দেব না। আস্তার পাড়াকে নগর পঞ্চায়েত হতে দিচ্ছি না, দেব না। Tipra dopha long live, দিচ্ছি না, দেব না। নইলে সংগ্রাম, নইলে আন্দোলন। তিপ্রাসার ডাকে আজকে ডিএম ডেপুটেশনে দলে দলে যোগ দিন। Dolil tongo. Ar tai kaisa hwnkhe chini mo ST constituency Charilam. Oro bai khe nwng ADC area tini nwng bai khe oro nwng nogor ponchayat khai manai ba. Ta saro o je Bisramganj gram ponchayat omoni kuno code maya kho. Ponchayat ni kaisa kaisa code tongo. Bisramganj ponchayat kuno code kwrwi. Boro Amtuli tai Borjal code bai se choli tongo. Hwnkhe bai khe nogor ponchayat khai bai mo. Tar mane mo ekta rajnitik sorojontro, chwng mo sai mano, DM saheb bai chwng already kok saka, chwng tini ei submit khainai, chwng omono chwng naiya, chwng kuni dino Bisramganj no chwng ei general thana ni chwng naiya ba nogor ponchayat chwng khaiya, chwng jera Sixth Schedule chwngno jera khai rwjak mani, Sixth Schedule no chwng tongnai, jera 1984 o chwngno je Sixth Schedule khai rwmani, aro chwng tongnai, chwng nogor ponchayat ni chwng totally chwng condemn khai nogor ponchayat kebo interested. Miya kaisa program o chwng GS Bipin Debbarma samani khnakha je nogor ponchayat wngkhe teibo se kaham wngnai bla. Are boni nok to, boni nok to, obosoi gram ponchayat to jekhe to bo omoni bisini bepar tam sai mane ar boni thani tam knowledge tongma. Ar boni ei Bipin song hai rong kok rok chwng sana muchungya. Tamni hwnmane borok rajniti o kwtal kho, chwrai kho rajniti o teibo boyos nango hai se rajniti o mature wngnani. Boni bo jeta samani miya kok abo bo achaima se Madhupur o kun bisi da tongma, naki abo ADC. Bo ADC tamo aboni sombonde bo aboni clear sengya. Bo sanai ta, bo samai question. Saheb bo Agartala o ei kaisa program ni bagwi bo chwngno ekta somoi time rimani, boni bagwi nai bo ei aro Agartala o secretariat program tongma bagwi nai bo abo release chwng SD, bo ADM thani yapharkha. Ei ADM bai kok salaikha, kisuta kok sanani pore bo, boni knowledge no bo share khaikha je Puskorbari, Somotol Amtoli, hwnkhe Vivekananda Polli tei Puskorbari, Churpukur. O pasta ongso totally Borpurni khagwi twi phaikha. Hwnkhe jemon Vivekananda Polli no hwnkhe Rajkumar ni khaka. Hwnkhe Harungpara hwnkhe jemon Koiramura bai Amtoli tongmani, abo hwnkhe khaka. Abo borok knowledge o tongo hinwi sao. Hwnkhe tangwi khagwi nai ba chini oro abo swnamnai tangwi ei nogor ponchayat swnamnai Tiprasa area twi nai bo sao mo agini simi wngjak hinwi. Agini simi wngjak ani ro RTI bo ano copy rwdi no, ano RTI copy tongo ang tang bono rwnai. RTI copy o ang aro totally swijak tongo Bisramganj ponchayat se general ya kho. RTI copy o se. Hwnkhe Manik Debbarma mungwi bo 100 kani dan rijak tongo, abo porcha bai chini yago dolil tongo. Hwnkhe bo sao mo jodi a jaga to chini oro member borok wngkha, member bachakha, o je seat o ta member bachai pass wngkha ba fail wngkha. Hwnkhe aro member bachai pass wngkha, hwnkhe tabuk member song nokno objection rwdi. Hwnkhe chwng sakha tang member bo beng soi tongo oro, BJP ni member jara bachai pass wngnai borok beng soi tongo. Borok bo sai maya. Karon bo 1994 o ni simi haino ekta sadharon ei Amtoli ponchayat ni ekta part wngwi nai general hai wng tongmani. Abono borok general khai khibi rwkha chini Tiprasa ei area no twi nai. Hwnkhe boni bagwi tabuk chwng interested kwrwi chini oro jara ei o general je borok no kisuta chini borok tlang thangmani borok joto ADC area phai kwrwi. Tabuk khe kiphilwi borok rohor phinai da hwnwi mo hai rok. Ani ta chakri khaina se phaio ADM to. Chwng to chini to proman tong bwle, chwng to oro borok na bwle. Ang se jotini chwrai wngkha, ani se jara 70, 60, 70 bosor borok thani proman tong bwle obo. Chwng ponchayat check khainai ta bo bosor omo khaikha. Sabo bono o designation sabo soi rwkha. Sabo omono no, o pusto bare sabo ponchayat lang kha. Abono chwng bai khainai, RTI khainai. O signature sabo khaikha. Jokhon omo je Bisramganj gram ponchayat khaijago Puskobari thangmani, Jupukur thangmani, Somotol Amtoli thangmani, abo to RTI o jodi rwkha khe bo year o mong thani khe RTI ongkhorwi phainai bwle clearly sabo soi khaikha abo poino manjaknai. Are borok to jabardasti khaima bai wngya bwle, chwng bono mani naiya, ar chwng omono maniya, hwnkhe bo sao ang mo DM sahib no rwnai, hwnkhe boni pore borok rural urban yago rohornai, CM yago rohornai. Sab sab phaiman rw phikha tini. Chini logi tongo tini chini joto warriors rok. Ang tongo, Rajib tongo, Anjali tongo, tei Suhel tongo, chini sub zonal chairman tongo, Mister Sanjit tongo, hwnkhe abo tongo, Durjoy tongo, Jiton Mia tongo, Dadipok tongo. Joto phaina o jaga o.